Añár channel ore subscribe goró, ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoile, añí zedún niki video dim hídun onora faibolla. Assalamu alaikum beggúnore, welcome to Rohingya English Learning General Knowledge, lesson number 27. Onor hañsé lesson number 27 anági, toi fottí din aní de héndilla daily use vocabulary. Toi tuáñra, onorar ekkán request ki buli hoile, añí zedún niki vocabulary di, zedún niki hotá di, onora beggúne mone rakíle onolla faida óibo. E word iín sára one honódin English hotá hoi no fariba. E word iín mone rakíle English hotá one speak gorí fariba. Toi añí eçé Rohingya, English zuban di, Rohingya zuban di. Kiyólla hoile hodún maincé fori zane, zaniyóre no buzé de asé, entu no buzé de asé, añára hotáttu hondilla buli hoi no buzé. Toi añára entu suza gorí buzá fán goríyore, English hotá, ar Rohingya hotá loi di, Rohingya hotá to bani di lekí. Ek lombor mazé intelligent, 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 intelligent hoile akol wala. INTELLIGENT, intelligent hoile akol wala. Toi tin lombor mazé, dui lombor mazé hoile interpreter, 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 interpreter hoile hotá báñgi doiya. INTERPRETER, interpreter, interpreter hoile hotá báñgi doiya. Introduce, introduce, introduce hoile sinno do, sinno do mani zetará niki onore no siner, itarare sinno do de híyane ki hoibo? Introduce, introduce hoile sinno do. INTRODUCE, introduce, introduce hoile sinno do. Sair lombor mazé hoile introduction, introduction hoile taarif, sinno doiya, diya, sinno diya. Taarif ó hoi fariba, taarif otóba sinno doiya, sinno diya. INTRODUCTION, introduction, introduction hoile taarif otóba taarif ó hoi fariba, taarif. Onora boi zodi fori tákile, ze hono boi uggwá fori tákile, boi ki foila sátor mazé zaiyóre ki loi faiba? Introduction loi faiba. Introduction hondilla loi faiba hoile, añí ki lekíyum, añí endilla boi ibá mazé yián yián lekí, toi boi mazé endilla endilla leká giyé, héndilla hoiyóre uggwá sinno de, taarif de. Ibáre ki hoibo? Introduction hoibo. Toi fañs lombor mazé hoile invite, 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 invite hoile dawot do, dawotor ki hoó? Invite, INVITE, invite hoile dawot, dawot don. Toi só lombor mazé hoile iron, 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 iron hoile luwa, añára hottú luwa hoó de. Toi issue, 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 issue hoile mamala, mamalare ki hoibo? Issue hoibo. Toi ancto lombor mazé hoile important, important, important hoile zoruri. IMPORTANT, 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 important hoile zoruri. Toi no lombor mazé hoile immediate, immediate hoile ehón, toratori, ehón. Come immediate, mani toratori ai, ehón ais. IMMEDIATE, immediate hoile ehón. Toi 10 lombor mazé immense, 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 immense hoile dhoóñr hoó de, ze honó ekkán kessú dhoóñr, ze honó kessú dhoóñr ekkán, dhoóñrore ki hoibo? English hottú immense, immense, immense hoibo de, immense, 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 immense hoile dhoóñr. Acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Onorare cúkuriya, añár video saide híanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.